Sì, sì, adesso sì, ok, vai, tu ma si sente? Ok, adesso sì, vai, vai. le falci. Io Franco, una foto. Va bene? Suonano pure le falci. Su, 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 su. Va bene? C, A, O, C. Uno e tre. Si sente mo? Cosa sei? Vai. Thank